Кӗҫех ҫулла ҫитӗ. Ачасем каникула кайӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Республикинче бюджетран канупа сывлӑх ача-пӑча лагерӗсене 577 миллион тенкӗ уйӑрса парӗҫ. Ку пӗлтӗрхинчен 15% ытларах. Канӑвӑн тӗрлӗ енӗпе 96 пин ача явӑҫтарма палӑртнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен республикӑра кӑҫал хула ҫывӑхӗнчи 20 сывлӑхпа кану организацине хута ярӗҫ. Ҫавӑн пекех 5 санаторипе курорт, сывлӑх ача-пӑча организацийӗ, кӑнтӑрла канмалли 395 лагерӗ, 13 канупа ӗҫ лагерӗ ӗҫлӗҫ. Санитарипе эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ лайӑх пултӑр тесе ача-пӑча сывлӑх учрежденийӗсене ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗччен хатӗрлесе ҫитермелле.